Mikrofonla aramda görünmez bir bağ var. Ben söylerim o ağlar, seninle yürüdü dağlar. Gittiğinden beri gözlerim güler ve ağlar. Vedası olmayan gidişlerin içinden ağrılar. İçindeki küçük çocuk yorulduğunda itekle. Buraya kadar nasıl mı geldik yine topla tüfekle. Bence sen dışarıda bekle, konunun dışındasın zaten kaç yaşındasın diyor hayatımda bir söyle. Gel, sebebi yok gelmen lazım. Yüzünü koy avucuma, az sevmem lazım. Filminde başrol kahramanı ben, sen senaryomu da yazmam lazım. Sebebi yok bilmen lazım. Olsa da bunu görmem lazım. Anla hisler köle diyor elbet. Sen önce kendini sevmen lazım. Yak, zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlan. Çok depar attım, yetişemedim sana. Helal, nasıl da çekip gidiyor yani. Düşünmez ki nasıl olacak hali yani. Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana. Yak, zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlan. Çok depar attım, yetişemedim sana. Helal, nasıl da çekip gidiyor yani. Düşünmez ki nasıl olacak hali yani. Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana. Yaşam bir gül bahçesiyse dikene katlanmak gerek. Yarınlar hayal demek, dünlerde yamada bir yelek. Aynı film izlemekse sevmek. Canım dersin canına kıyar, kanadı olmayan melek. Beklemezse haberi olmaz geldiğinden. Yudum yudum damlayıp tükendiğinden. Hiçbirsin eskimen yok, epey bir farklısın. Çirkin bir eser yok ki eski benliğinden. Kafamla bilemedik, her istediğimiz olmadı. Açılmadı bir kalpte kapı, bir bıçakla zorladı. Seninle açmadı bu güller, sen gidince solmalı. Yerimde olmak istersin, avuç yaşta dolmaz. Bilmiyorsa anlamaz ki bildiğinden. Kendi yolları koşarak geldiğinden. Sanma sen tek alfabesin, başka bir dil yok. Koşup sarılmasam sana artık şarkımdan. Yak, zaten olmalıyor dünyam. Bir gün kötü bir rüyam. Adım atarak başarıya rastlan. Çok depar attım, yetişemedim sana. Nasıl da çekip gidiyor yani. Hiç düşünmez ki nasıl olacak hali yani. Kızar bana ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana. Yak, zaten alev alıyor dünya. Bir gün kötü bitecek rüya. Adım atarak başarıya rastlan. Çok depar attım, yetişemedim sana. Yani nasıl da çekip gidiyor yani. Hali yani. Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana.
arkadaşlar, nasılsınız? Şarkıyı beğendiyseniz yorumlara yazın ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle silahların şarkılı olmasını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Görmeyeceğim ha. Yok. En zor bölüm bu arkadaşlar. Daha demin gördüğünüz gibi biz 3 dakikadır bu adamları arıyorum. Manyaklar. Hareket ediyorlar. Nereden geliyor? Arkadaşlar işte burada. Sen kimsin ya? Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu adamı bulamayacağım ve bay bay. Arkadaşlar selametle kalın ve güle güle. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.